Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин олохтооҕо Владимир Захаров ааспыт сыл түмүгүнэн улууска биир ынахтан саамай элбэх үүтү туттарары ситиспит. Бэрт кыра сааһыттан хотон үлэтигэр сыстаҕас, уопуттаах сүөһү көрөөччү Владимир Захаров ахсааҥҥа буолбакка, хаачыстыбаҕа үлэлиир көдьүүстээх диэн этэр. Кини кэргэнинээн Дария Михайловналыын быйылгы кыстыгы 16 хороҕор муостааҕы иитэн этэҥҥэ туораан эрэллэр. Быйыл хаһаайыстыбаларыгар алта ньирэй төрөөбүт. Владимир Миронович үлэтин опытыттан билиһиннэрдэххэ, сүөһүлэрин күҥҥэ иккитэ уулатар, атыыласпыт отун бэйэтин отун кытта булкуйан күҥҥэ үстэ аһатар. Биир сүөһүгэ ортотунан 2,6 тонна оту сиэтэр, эбии аһылыгы туттубат эбит. Аһатаммын кыра-кыра биллэрэ. Билии кэллэхтэ эмиэ аһатыах. Кыра-кыратык уурабыт. Били халлаан халаах буолан хотон иһигэр от интээн аҕалар, инньэнэн аһаабаттара. Сүрэҕэлдьээбэккэ кыра-кыратык аһаттаһаттаххына иһирдьэ ити төрөөбүттэрбит, кыраларбыт таһырдьа. Киэһэ эттэ хаҥана кэллэрэ. Бу күн уотуттан энергия ылар бириэмэлэрэ. Уонна таһырдьа аһыыр сүөһү туох буолар? Бор буолар. Үчүгэйдик аһыыр. Наһаа иһирдэккэ талбакка. Хаһаайыстыба нэһилиэктэн чугас сытар Мээндийэ сайылыкка сайылыыр. Мэччирэҥнээх буолан ынахтар ырааппаттар, онон үүтү ыаһыҥҥа толору условия баар. Владимир Миронович быйыл өссө элбэх үүтү туттарар былааннаах. Быйыл уон ынах төрүөҕэ. 25 тоннаны туттарбыт киһигэн. Өҥ дьыл буолла туттарыам була. Эрэл баар. Такие билэм сүүрэн сыл таххарын хаһан төрүөхтээн иһин барыта. Онно төбөбөр син кыралаах киирэ. Хотон үлэтэ киһи сылайар дьарыга буолбатах диэн этэр. Кылаабынайа эрэсиими тутуһуҥ диэн сүбэлиир. Режим надо, хаһан баҕара. Барытын аттарынаан була. Аттаҕай туохтугун. Куораттыы буолаха программа оҥостоҕун. Онно барыам диэҥҥэ эрдэттэ.